Tangazo la pili, ningependa kuchukua nafasi kuwakaribisha mara ya pili kwamba karibu sana. La karibu kwa wanakwaya wetu ambao wamefana nasi ili waweze kumsifu Bwana. Tuwawakaribisha. Kesho saa 1 asubuhi tutakuwa na kikao pamoja na wageni wetu. Hapa kamati ya makambi kutana pamoja na wageni na wazee wote wa kanisa. Tumealikwa kesho tuje hapa kwa saa 1:30 kuandaa sehemu hii mahali ambapo tumefanyia mkutano, tuwe maliza makambi. Hivyo basi na waomba kuhudhuria vikao hivyo kesho. Sisi wote na wanaokutana walimu wote wa walimu wote wa kanisa letu na walimu wote wa karimu kwa wageni, tuwakaribishe kabisa. Kwa ajili ya wageni, vyuo vyetu vya kanisa pale ni wanaume. Asante sana na mbarikiwe sana. Tuombe. Mtakatifu, tunakushukuru. kufanya, neno lake Bwana lanionya sana, mwisho dhambi zangu zitanipa kifo. Ninaposoma, ninaposoma neno lake Bwana laniambia, Bwana Yesu atarudi tena. Ninaposoma, ninaposoma neno lake Bwana laniambia, Bwana Yesu atarudi tena. Ninaposoma neno la Bwana laniambia, kwako e Bwana, naona kazi zangu sina la kufanya, neno lake Bwana lanionya sana, mwisho dhambi zangu zitanipa kifo. Ninaposoma neno la Bwana laniambia, kwako e Bwana, naona kazi zangu sina la kufanya, neno lake Bwana lanionya sana, mwisho dhambi zangu zitanipa kifo. Nasikitika, nasikitika juu ya dhambi zangu zinanishinda, zinanishinda Bwana, zinanishinda. Nasikitika, nasikitika juu ya dhambi zangu zinanishinda, zinanishinda Bwana, zinanishinda. Ninaposoma neno la Bwana laniambia, kwako e Bwana, naona kazi zangu sina la kufanya, neno lake Bwana lanionya sana, mwisho dhambi zangu zitanipa kifo. Ninaposoma neno la Bwana laniambia, kwako e Bwana, naona kazi zangu sina la kufanya, neno lake Bwana lanionya sana, mwisho dhambi zangu zitanipa kifo. Naijanire, naijanire, ase bibe byane nje byambuire, byambuire omonene byambuire. Naijanire, naijanire, ase bibe byane nje byambuire, byambuire omonene byambuire. Ninaposoma neno la Bwana laniambia, kwako e Bwana, naona kazi zangu sina la kufanya, neno lake Bwana lanionya sana, mwisho dhambi zangu Haleluya. Thank you. Hao ambao wanaimba wametoka wanaitwa Royal Igoma Ikoba Adventist men eh? Nabwo abwo ase baria more nka motamaete Adventist men mbarabi. Adventist men noigwete na abasacha lakini nabakonyora mpaka abana abake bagotoka oo lakini abagaka boka nabagotera amatera buna aywo. Tagete goteba bari mwensi more isiko y'ense, bari more Jeddah, bari more Saudia, bari more Lebanon, bari more America, bari more Australia, bari more Austria, mwensi pi chi SMS chiaino ngochisoma tore buna mogochirika. Naende ase eng'encho ntagete gokwarigania kwa sababu ya huduma ya leo hii. Abasabato Abaadventista ekero twaikire ekero eke iga, nari togoteba twakorire omwaka. That this far the Lord has brought us. Nekero atoikire iga iga nechingaki tokomotebia ng'a mbuya. Tobwate chisadaka ao ao buna bono esadaka y'ogoaka mbuya. It has not been easy. Eh, kweng'onte ngosomere egetabu gia Saburi 124 verse 2 ng'a onye Nyasae atarenge ase ensemo yaito otango mbatu kero batumokerete otango mbatomerete tore moyo. Eye nero bono esadaka nero ororo eria y'ogotebia Omonene ng'a mbuya mono. Eyarigania egekoera chingaki ngoika chire togoteba mbuya mono ase engencho natorenderete abana baito, natorenderete abaibori baito, natorenderete abairi baito, na intwe abanyene natorendete. Igo eyariganie ase enamba nere ere ase TV iga abwo, tutakuwa tunasema asante chisadaka chionsi, chisadaka chia abana nchero, chisadaka chi'okwama kwao, Working in diaspora tari one plus two. Gokora emeremo nonya nigo abwo asore teraba rahisi iga. So be ready for that as we do that. Meanwhile, ekero tokorete omokwani omotang'ani tokoba ng'a kabe na egetabu na erisakara ekero orike ebifungo ebi iga akoe a summary of what happened. Bonventure nkorwa aria omosocho. Thank you. Korwa Nyachichi Secondary, Jared Orurare Matureti, Benjamin Nyahoro, Nairobi Tetra Pak, Omosori bw'egesusu Nakuru City, and then Fred Moga nkorwa Nya, Nyakenyomisa Secondary, Moga, and then Chantal nkorwa Nyamira, Elijah Onyancha nkorwa Keigamere Bobasi, Isaac Omweno nkorwa Bomachoge Borabu Nyabitunwa, and then this is Rogers Nyariki korwa Amsterdam, that is in Netherlands. Good morning, my brother. And then as we go that, Barnabas Kebaso korwa Doha, Qatar. Thank you, brother, because you're watching us. Naende noore chikambigo. Christopher Atandi korwa Borangi Kenyambi nomorugi o Lydia Kerubo. Guka wa Ushago korwa Nyangusu Bokina Mirigena, you are there. Festus Iteba tuned in. Rose Mochiemo korwa Nairobi Pipeline. Chantel, thank you. And then Linet Mokogoti Bwobiero, nogontena inche nonde gege. Dominic Oirere nkorwa Bonyakera Bomokora. Eric Osoro korwa Ritaro Keumbu. And then MC Nyomeke korwa Nyamache Bobasi Bonyang'ande. Esther Kirubo nkorwa Bobasi Nyaboterere. And then this is Ontita Rinani korwa Gulf. Thank you brother because you are there. Niyamate yao yonsi. Edwin Omwenga korwa Kiserian. That is in Kajiado County, Kiserian Dam. Na Moffat Muhambol korwa Gekano. Geoffrey Asiago korwa Keringet. And then this is Victor Omondo nkorwa Riamagubo Engorwa. And then Celestine mark me present. And then abande nkorwa Omoigwa Bobakinami nkorwa Bokinami 04 korwa Nyaisamanga. And then Rhoda korwa Jeddah. That is in United Arab Emirates. Kamau and Janet korwa Gesarara no tore amo. And then Obadiah Kionga, thank you my brother because you came to worship with us. Wale wote ambao mmekuja kwa sababu ya siku hii, karibu wote. And then tunahakikisha wote wako karibu. Tunapoingia katika sehemu ya kwanza, ninapokukaribisha, angalia ambaye mko na yeye. Angaliana rigereria more gabu. Nyoe kieni eki naki kiarenge koretwo omonto agende nka. Baria rigereria barigerania amo. Nyoe kieni eki buna morigereretie eki naki kiarenge koretwo omonto ache nka. Morandi amakori. Rigererania abo torore gose ng'a if that is the face we could that could make your brother, your sister who is there akuje mbinguni. Do you think tunaenda? Smile to one another now. Mwambie karibu. Karibu mnenaji wa kwanza unapoingia na unapotupa ujumbe huo. Asante sana my brother Enoch Mkate for welcoming me on behalf of the congregation. My name is Alice Nyaranda Some. I've been one of the speakers of this camp meeting. I want to thank God that His mercies has led us all through. And now I have the opportunity to share with you little pertaining. Asante. Naomba tuweze we share little about pertaining our families. Our families, God constituted them. Nyasaye oroseti chinka chetu. Nere ochibegetoro, it is the very first family, that is marriage. Nyasaye abegete ase omogondo Eden, and then akabeka Adam na Hawa babororo akabasesenia. He blessed them to multiply and subdue the world. That is when we read from the book of Genesis, chapter 1, verse 29 to 30. Bono nataka mbatebi ng'a konga discouragement ase orogendo oro rwenyu omotore egento totakeire kobua nogokwa omoyo ase safari eye. And ake as chifamily cheito, we've been challenged in one way or the other. Enywomero Nyasaye atongete nenchenu arwete, but because of sin, we've ran short of God's glory. That is why we see a lot of complaints in our families. That is why we are fighting for supremacy in our families. That is why we are harboring anger and hatred in our hearts. Lakini Nyasaye agototebia na tonyare koba tokobua ogokwa omoyo gwa esafari eye. Chifamily chiaito chiaborirwe oboremereri, chiaborirwe okoigwana, chiaborirwe obwanchani, omogoko otakeire koba in our families has turned to be sorrow. Lakini Nyasaye agotoriere ira ng'a ekero togosoma korwa ase egetabu kia John chapter 2, John the Gospel chapter 2 verse 1 to 10. Egotoa omogano buna Yesu na mama omwabo baatendeti enyangi ase Kana ya Galili. Ekero baikororo, ekero enyangi egenderete, edivai ekaera. Mama omwabo Yesu agotebia Yesu ng'a edivai yaerire. Yesu agacha akafill ebitono biarenge oro bitana bibere biarenge kobogori kere egetono 20 to 30 liters chia edivai. Akanyara koba ogoichoria ebitono biri biarenge, the empty vessels that were there. Jesus filled them with the divine, with the wine, which was more sweeter than ye yarosiri. Nechinka chiaito nabo chirorekaine ng'a obwanchani bwaremiro, oboererani obuya bwaboriro. There is bad communication in our families. In fact, poor communication in our families, in our relationships with the neighborhood. Between our children, there is no love, there is no respect, there is no kindness, there is no joy. Bono omonene agoteba ng'a tokomo invite to our marriages, to our broken families. He will again reunite us. Nyasaye orire eira korwa ase egetabu kia Malaki chapter 4 verse 6. Egoteba ng'a nani Nyasaye natume omobani oyo orache airanie abaibori ase abana na abana ase abaibori. Amen. Nkimoka ase giatoitire mono abaibori. Gose nogotaba buya kw'abana baito. Ee, chinywomo chi'abana baito ekero chibunegete, we don't have peace of mind. Ekero abana baito bataranyora chigasi, ntobwati omorembe. Ekero abana baito bagasaine gosira ase ebinyugwa ebitindi, ntobwati omorembe. Ekero abana baito basirire from families, totamaise bakare. Nonya nekero abagaka baito babeire irresponsible in our families. Omonene otebire ng'a nkobairania are, Omonene nkoirania are abana baito, Omonene nkoirania are abaibori baito, airanie that oneness obwamate boria twatagete. If only togochia gosaba Nyasaye ng'a fill our empty homes, our empty hearts, our empty families with the wine of love, with the wine of understanding, with the wine of respect. Yaani Omonene arete edivai y'obwanchani ase chinka chiaito chianyarire koba chikobuneka. Ande ake kwamanyire obogima kwamenyire obogima bwo oraye bweka, loneliness nabo ekogoita omoyo. Ekero twarenge gosoma, etwaroche ng'a nonya noboererani ekero bore obuya in the family, abana bakoraboka barakwanie nonya ntata omwabo ng'a mzae, niaje, omaete mbacha bakamanya, don't underrate them, mzae vipi? Eh. Yaani omogaka oyo oseka, ekiagera kwamomenta amatuko, kwamo kwamokwaniri eh, kisasa. Omong'ina ogocha kwanyora omoiseke abogete maambia, omoiseke abogete maambia, nere abogete maambia. Tari omoiseke oraire mpaka saa ine. Ekero akoboka, ng'a ng'ina oria omobogoire right away from expectance, 9 months, through her infants to through teen age, eh, mpaka omonto arigereretie koenda bwoye, ng'ina okobokia entuko, na keria akonyora ng'ina arosiri, igo naende ataete gokirisetie aki mathe mbona umetengeneza uji, mi sijisikii nayo surely, aki mam no, aki mami, kwani hakuna hata glasi ya maziwa? Hebu nione kaa kuna mayai, at least tutengeneze pancakes. Ebinto anchete na ebiororo, lakini kobishughulikera takoreti ki? Taiyo. Bono naki Omonene agototebia naki, ebinto ebi ande ake ekero tomenyete iga, ebinto ebi bikonya gotogechia ase efamily, togotwara stress of and pain over what we are going through. Nabo toratware failures in life that angers and intimidates us. We feel infuriated. Ekero omonto otara achieve the goal of life, lack of resources. Abagaka moraomaete goika mosoe komanya the mathematical science abang'ina banchete ebe ng'esabu eyio nero okonya gotema gokora every now and again. Momaete na abang'ina mbatageti baigwe esabu yokorusi na okobagera. Ebataete eyokomenta na eyokomultiply. Echi nachi chisaini motakeire mwatara nachi mwamanya ng'onya chire shilingi elfu mbili igo omong'ina oyo ataete kogwa ng'a naende nachi kogenda gochia abwo nanyora naende nabekeirwe omanyete 5000 ase M-Pesa. Agoseka ng'aki Nyasaye nomuya. Lakini neema ya Bwana. Naende gokirete iga kwamotebia naki wa naende omanyete na omwana oito ototomeire 20,000 gaki Nyasaye oito Nyasaye nomuya. Ng'a bono chibesa chiria omanyete buna nachibegete, nachie nkabeka shares aria Safaricom, omanyete nanyorire ng'a batoire 70,000. Oh no! Haki honey. Rirorio igo chivocabulary chikobucha korwa ase abang'ina, na amaino iga akobucha, lakini motebi ng'a echi chire aa narengereria ng'a ndaraa mama around 10,000, mama nere taigweti buya nanya kogora amatunda, okona mh, okay kwani igo naye bweka ore ase omochie oo korenda mama omino? Eyio manya ng'a family life. Intokwa omoyo when we experience all this. Nyasae agotoriera eira agoteba ng'a nonya na Elija ase obokoreri bwaye buna omobani bw'Omonene, akarandie enchiri buya, agakonya nonya na omoboraka oria ore orenge Serefati. Eh, lakini Jezebeli ekero aoroka, iga ataete ja. Namaya abagaaka ase omochie. We may be doing great work in our families as We may be doing great things in our families as mothers, even as children. My brother Kirambo is complaining nimemusahau nikaingia Kisii ndani. So I want us to get encouraged that the way the Lord led Joshua to lead the children of Israel into Canaan, it is the same way the Lord is going to lead our families with his strength and with encouragement until we reach heaven. Abana ba Nyasaye, it doesn't matter what our families are going through. Resources may not be there, but it is good as mothers, as fathers, as children, that we are able to be contented with what our families are able to provide. Ni nini mama ambaye ananisikiza, unajua mapato ya familia yenu, unajua ni ngapi mzee anapata kutoka kama ajira kutoka kwa kazi ambayo anayofanya, ili unapoitisha you don't demand beyond the reach, beyond what your husband, what your sons can manage to give. Abang'ina, tulijifundisha the other day, tukaona let's not be so demanding to our children. Abana baito mbamanyete ng'a ntotagete, etorabainyori. And it is good abana abaito bamanye naki, na into the way we've been struggling to upbring them. Nabarabu in the vice versa way, let them appreciate us by even by minding about our health, about our well-being. Not a demand, but they do it in a voluntary way. Abana bali baito. Umaito na moratwari your parents balikire meremo. But I want you to understand ya kwamba pesa za mtoto kwa mzazi, they taste sweeter. Mwaigura kini ebesa yo mwana ekerako omoibori igeko bengi ya mono kobwe yo omoibori akorusia ase ebanki yaye. Mong'ina agochi gotegerera iga oigu yabwira gocha esimime omong'ina bono oimoka korwa abwo buna ebarimo akobuna obe nachiete bono ninsubore embori. Igo bono gacheki arora ng'a na mpesa agosubora embori eye teri gokwera aria ase esibire. Igo iga agosira gochi moina, omwana buna akomoakera esimi, amotebie na mami, kwarorire message natumire abwo, iga akonya kwoga gochi moino naki, enetwork teiyo, network teri kobwata gocha. Yaani, neba botuko omong'ina iga akominyoka nyomba okorigia network ase eng'encho mpesa yakorire ki? Yasoire. It is not what we are encouraging. Abana bono ekero togo solve such problems between our families, ogotomera mama yabuga ng'a ng'iao, na baba naye onamtumia yake inalia kwa simu yake ng'iao. Hata communication ikaonekana wamama tume, watoto tumeegemea sana kwa wamama. Unapiga simu unaongea na mama stori zote, umesahau baba. Halafu mama ndiye unapomwambia eti umetuma pesa zimefika hiki kiwango maybe 2000, mama anakuambia salimia hata baba yako ako hapa. Yani to alert you that your father is around, don't fulfill much. Igo togoteba naki abaibori bonsi baroru abana bari baminto bari single mothers, you've not chosen to lose your husbands. You've not chosen to be barren. You've not made it a choice to be expelled from your home. Tunajua wengine mukifiwa, mandugu zenu ambao ni ma in-laws wanawafukuza kutoka nyumbani. Wengine wanataka your resources, zile pesa, eti my brother aliacha hii mali nini nini. Mungu amesema from the book of Isaiah 41 verse 10, the Lord is there to get hold of you. Amesema, don't be afraid, nor should you be discouraged. I will uphold you with my right hand of righteousness. Mang'ana aye ng'a moya igwete na onde ore gocha gokwana ng'a amen. Omonene otebire nkobara oboremereria nabasire nokoboko kwaye kwokorio okoboko kwaye kwoboronge nari abae chinguru to walk through the struggles of life, struggles of upbringing your children. Some of you, some of them who don't obey you, some of them who have drowned in drug abuse. The Lord is requesting you to make all your requests known unto him, and they will come for your help. That is what we read from the book of Philippians chapter 4 verse 6. Egoteba ng'a ase amang'ana onsi ase ogosaba kwaino ogosorora kwaino komanyekane ase omonene ng'a inkioganetie ntwaroche ng'a nonya na abang'ina baria ababoraka takonyakorera ase abana babo omwana ogo ogochi gokora kende gesinini gaki mokaya mokaya gwentigete nse abana bagwentigirete mokaya otakondangeria mokaya otakondangeria. We don't do that. Buna abakungu twamororire Yeso igo ogokwana baka abana bago barora Yeso oteneine emesa igoro okobatebi ng'a ase obogima obo inche chibesa isa ntigerete account chionsi buna ntebeti omwana ogosoma nere ngosoma gokorangeria gochia Alliance Girls ngosome gokorangeria gochia asegete ngosome igo bono nari omogaka oyio agotigerete amadeni otaakana okore lakini okoa abana omoyo tiga Nyasaye atuseseni tomanye ng'a in our families he can again restore them in Jesus name. Tuombe. Baba unayetupenda kila wakati, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mlinzi wetu katika hili juma nzima. Umetulinda na umeturejesha katika sabato yako takatifu. Kwa mambo ya familia zetu, wewe ndio uliziweka huko tangu mwanzo, ingawa dhambi ziliingia na zikaharibu ndoa takatifu. Tuko na matumaini ya kwamba Bwana utazirejesha tena. Saidia watoto wetu ambao wametangamana na bad companies, some they are in serious drugs. We want to pray that, Lord, the way you promised, restore the unit, return our children back into thy fold. May thy will be done the whole of this day, and continue blessing us, for it is our prayer through Jesus' name. Amen. Mungu awabariki sana. Naweza andika ujumbe wako mfupi 07264473 67 ukitaka kuchangia, ukitaka kunong'onezana na mnenaji yeyote, itakuwa iko sawa. Wanatupa wimbo wao Smile. Smile na bantu tuli bigutua. Smile. This is the host church choir. Tupe wimbo. Napenda kitabu chake kilichotoka mbinguni, barua kwangu ya Bwana, ujumbe wake wa pendo umo ndani ya kitabu, sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa nyayo zake za Mwokozi. Neno lake ni maoji kubwa la asali tamu, natamani kuonja ule mkate wa uzima. Umo ndani ya kitabu, sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa nyayo zake za Mwokozi. Mapenzi yake Muumbaji yanafunuliwa humo, hazina kuu ya hekima, utajiri wa ajabu umo ndani ya kitabu, sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa nyayo zake za Mwokozi. Mwangaza wa ulimwengu, angaza humu moyoni, uwe mwandamizi pote, taa ya hatua zangu. Umo ndani ya kitabu, sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa nyayo zake za Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine wananiambia vizuri, ananiambia pastor, mtu akiniambia hivi, tafadhali Gatembe Television, you are doing good work. Mugambi kurwa nyango. So mkate naona umebarikiwa na tumbo ya pesa. Was that necessary? Ni sawa? Roche bwana mwenzi mubege. Thank you. This is Elijah Nyakundi from Garissa Town. Naenda Garissa Central SDA. Lakini I'm being blessed all the way from Gusii Yaito. Moses ni mwenzi. That is nice. Na tunapoingia ni ruhusu sasa nimlete mgeni wetu wa pili na as we go on. Those who are coming, we can see the daughter of the immediate speaker who has left us. Mzungu tusalimie hivi, tusalimie tu hivi. She looks like mother, si ndio? They look each other kidogo juu ya vijana and then as we go on. Karibu nyote, you can tune wale ambao wako nyumbani waambie waangalie Getembe TV, that is via YouTube account yetu pamoja na TV yetu na Facebook yetu. Wale ambao wanataka kuandika na batei bali murenka Elijah nkurutore that as we prepare for that. Those who are in United Arab Emirates, Lebanon, Saudia, Qatar, all those places. I welcome you and I'm welcoming you on behalf of the entire team that we will be doing that time. Karibu Baba. This man comes from where they called, where he comes from is a software. Where? Ichieni. Na wasalimu nyote katika siku hii ya asubuhi. Hi kuzo. Hi cousins. Asante sana mwalimu wa hekaya za familia ambaye ameweza kutueleza kuhusu chanzo cha kuweza kulinda familia zetu. Kwa sababu ya muda, niruhusu niweze kuomba kisha tuanze. Tunaomba. Our Father who art in heaven, remember the ancient days, renew your work, restore your grace. For such a time we have sat asking that God, you may speak to us as how God can speak to his children. It is my request. Shortly I stand, but may we have a long experience with you. Lord, at the end of this session, we may see you more clearly, we may walk with you more nearly, and again, Lord, that we may also love you more dearly. Which is our prayer in Jesus' name. Kitabu cha Luka 2:52 katika lugha ya Kimombo inasema, Luka 2:52 yasema wazi ya kwamba and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. Kiswahili inasema kwamba Yesu akaweza kumea katika akili na kimo. Unajua Biblia imeanzia, haijaanza na kimo alafu inamalizia na nini? Na akili. Ndio maana nashukuru mwandishi huyu kitabu cha Luka nikisema wazi ya kwamba the body and the mind, tunaelezwa kwamba every organ of the body is a servant of the mind. Kama tuko pamoja sema amina. Ndio maana tukaeleza kwamba the brain is the capital of the body. Na ni swala la mimi na wewe ya kwamba tuweze kuwa walinzi wema katika haswa akili zetu. Utafanya matendo kwa sababu ya jinsi unavyofanya nini? Fikiria. Ndio maana tunaambiwa kwa mfano kitabu cha Danieli 1 mstari wa 8. Huyu ni kijana ambaye anaitwa Danieli. Kimombo inasema kwamba and Daniel purposed in his heart. Solomani anasema vizuri ya kwamba guard your heart with all diligence, ya kwamba linda moyo wako kuliko yote fanya nini? Uyalindayo, maana hapo ndiko zitokako chemichemi ya mambo ya nini? Ya uzima. Mungu anasema maneno haya kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 8. Mwanzo 8:21 inasema hivi. Mwanzo moja, Mwanzo 8, Genesis chapter 8 verses 21. Kama tuko pamoja sema amina. Genesis 8:21, Mungu inasema hivi. And the Lord smelled a sweet savour. And the Lord said in his heart, Mungu akasema katika moyoni mwake, I will not again curse the ground anymore for man's sake. Alafu inasema for the imagination of man's heart is evil from his what? Youth. Mmesikiza landiko kweli? For the imagination of war of man's sake is evil from his what? Youth. Yaani ya kwamba shetani anajua akitaka kuharibu kizazi cha kesho, aha, anakuja katika vijana. Hapa ndipo anapanda the seed katika vijana. Kwa mfano, na wacha niwaeleze, if the parents of today are careless, then watoto wa leo watakuwa wazazi wa nini? Wa kesho. Wacha niseme ili wazi. Kitambo msichana avae skati fupi uko yuko bangina obe mweleso, si ni kweli? Lakini siku za leo ni hawa wamama ambao wanavaa nini fupi. Basi niambie, msichana wa kesho atavaa nini? E, itakuwa skirt the size of a belt eh? Anasema my dress my what my choice, kwa sababu shetani anakuja polepole. Ndio maana tunaambia kwamba kuna kazi ambayo kila kijana anastahili kuwa nayo. Hata sisi sote we need to guard the mind. Lazima tuweze kuchunga nini? Akili, kwa sababu kila kiungo cha mwili haswa ni mjakazi wa nani? Wa akili. Kwa mfano tulijua hivi ya kwamba, kwa mfano nikiuliza huyu mtu ambaye anaitwa Adolf Hitler Adolf Hitler ni mtu ambaye aliua watu more than 6000 wakati wa World War II, na kwamba tunaambiwa alipokuwa akiua watu yeye hakutoa hata chozi moja, yaani kila wakati akiona watu ameua amefanya nini, ana smile. Wacha niulize, je, Adolf Hitler huyu, je, alikuwa na hormones? Alikuwa nazo, lakini tunaambiwa maisha yake alipokuwa akimea, baba yake alikuwa yule ambaye anaitwa Kobla. Kobla ni yule ambaye anatengeneza viatu. Akija nyumbani anamchapa, anamchapa until tunaambiwa Adolf Hitler became yule ambaye hana, kuna hormone inaitwa oxytocin hormone. Hii ni ile about brings the love hormone, lakini yeye ikaisha. Ndio maana alipokuwa akiua watu, yeye kwa mfano alikuwa anafanya tabasamu, he was smiling often and often. Ndio maana tukajua kwamba katika akili aswa there are various hormones. Vijana tumefunzwa maneno haya ya kwamba kuna various hormones ambazo zinakaa secreted. Tukajua kwa mfano kuna hormone ambayo inaitwa phenylethylamine hormone. Turudie pamoja, inaitwa nini? Phenylethylamine hormone. Turudie tena, ethylamine hormone. Hii hormone ni ile ambayo inaitwa love drug. Ukiona kijana ameanza kupendana na kisichana mwingine, ni kwa sababu huyo kijana hajaweza kucontrol the hormone ambayo inaitwa the phenylethylamine hormone. Ndio maana tukaeleza kitabu cha Methali. Tusome Methali 25. Methali 25 28 inasema wazi. Methali 25 28 25 28 it says he that has no rule over his own spirit is like a city that is cast down and has no walls, ya kwamba yule ambaye hana self control ni kama kanisa ya Nyamataro Main, hamuna fence. Kama hamuna fence, siwezi wataingia. Eh, hivi ndivyo jinsi ya kwamba tukaomba ya kwamba Mungu atusaidie sisi sote tuwe na the self control, ili ya kwamba Mungu aha, hata tunapotembea katika dunia hii, ili mahusiano yetu yawe sawasawa. Tukajua ya kwamba vile jinsi vijana wanaanguka katika mienendo ya anasa ni kwa sababu, sikiza wapendwa, sikiza wapendwa, haswa tuna nguvu ngapi? Nguvu mbili. We have the higher powers and the lower powers. Tuna gani na gani? Higher powers na gani? Lower powers. Higher powers ni hii ambayo kuna mfano, kuna kitu inaitwa judgment. Kuna kitu inaitwa altruism, kuna empathy, kuna kitu inaitwa the will, intellect, reason, ya kwamba Mungu anapozungumza na sisi anatumia the what? The higher powers. Na kuna the lower powers ambazo ni tatu. Kuna moja inayo inaitwa affection, kuna moja ambayo inaitwa haswa appetite na desire. Ndio maana tukajua kwamba when a youth is spiritually minded, the higher powers ndiyo haswa kiongozi katika maishani mwake. Amen. Kwa mfano huyu Yusufu alipojaribiwa, aha, alisema how can I do such a wicked thing before the eyes of who? Hiyo ya kwamba he reasoned, he judged. Lakini yule ambaye anaongozwa with the lower powers, ambaye ni appetite, ambayo ni affection na pia kuna desire, tazama huyo atakuwa kama Esau. Nakumbuka Esau, Esau alipoteza the birthright kwa sababu ya nini? Tamaa. Wapendwa, carnally minded and spiritually minded, kuna swali hii, how can Sikiliza, if powers ndiyo kiongozi na wa kwamba ni swali hili, wewe from the can what kind of food na kind of food ni gani? Ni wazi chochote ambacho pali ambapo maombi haya basi, eh, Mungu asante, umenigusa. Wangapi? Hamna kama hii. So on the carnal what? Carnal food. Hii ndio tukajua kwamba basi sisi tuwe chemichemi mibaraka kwa watu wengine. Lazima tuweze kuchunga nini? Kitabu cha Zaburi 119, unaposoma kitabu cha Zaburi 119 in verse 9, wherewithal shall a young man cleanse his taking heed thereunto according to the word of God. Basi foundation msingi si Kristo atazidi kuweza kupewa utukufu. Amina. Basi shetani yupo katika devil control the mind. Tunaambiwa Ellen White says this, unaposoma how Satan gains entrance to the soul, all should guard the senses of the world. Seven avenues of the mind, ambayo ni macho mbili, kuna mapua mangapi? Mdomo. Unajua kijana ataweza funga jicho moja, jicho lingine anaangalia pornography. Aha, ataweza sikia the hoods. Nasikia kuna Bollywood, kuna Hollywood, kuna Pornhood, kuna cartoon. Hood kuna news of the soul, ili ya kwamba unapoona kuna soap opera inakuja, kijana unachukua remote unazima TV. Amen, ama unabadilisha unaweka up channel tuone. Masi, Mungu watubariki sana. Ili tuweze kumjaza being emptied to do wrong but Christianity kuyaacha, lakini usiwe ombe. Tunapokaribisha vipindi vingine, tunaomba. Our Father who art in heaven, tunaomba. Our Father who art in heaven, we say that Christ, here am I, all to Jesus. I surrender. Fresh on these children, may the Spirit of God fall afresh on their parents. That, Lord, I want to be a Christian in my heart. I want to be more holy in my heart. Nenaji wetu una poingia na wale wote ambao mnaendelea kuandika jumbe zenu mwatu wake. Mwabekire chianga chinyinge mune ebiranga chibu ebu nabakorwe babo mwatoroki. Mwambia mfalme Yonathani anaye mwana aliye kilema, aliye mlemavu. Ninataka nimtende mema. Siba akamwambia mfalme Yonathani anaye mwana aliye kilema, aliye kilema cha miguu, yule mlemavu, ninataka nimtende mema. Mefiboshethi akarudi, akamwambia usiogope, nitakutendea mema kwa nitakutendea mema kwa ajili ya baba yako Yonathani. Wakati wako ni karibu, aliyekosa thamani machoni pa watu, akainuliwa akala kwa meza ya mfalme, anguka kifuni Daudi akamwambia usiogope, nitakutu. Akainuliwa akala kwa meza ya mfalme, anguka kifudifudi. Daudi akamwambia usiogope, nitakuta aliyekosa thamani utainuliwa kutoka mavumbini ndugu, ili ya baba yako Yonathani aliyekosa wakati wako ni karibu, utainuliwa kutoka mavumbini ndugu. Wakati wako ni karibu, uta Tuchakera abwo tutara agendera bataratera gekogera Who has bewitched you? You, mzungu ngosoatore sadaka sadaka ya tuchanike nakeka tuchanike ninyarikane. Praise the Lord. Unirejesha kwake moyoni, kweli yunami Yesu Pendo hana ubaguzi kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Mulikotere yani Who has bewitched you? Mzungu. Ngosoa tore esadaka. Esadaka eyemo. Tochaneke nake iga tochaneke iga. Nenyarekane. Praise the Lord. Blend voice amangae. Vocals na amariogi tiga amang'ana amangae. Rochia egesongo naki moetaine gochia. Angalia included. Ni wakati wa, uh, wa sadaka zetu. Now to say thank you. It's time to ng'a abari mokora abari tobwate ekanisa nainwe every Sabbath. Tobwate ekanisa nainwe every Sabbath. Tiniko okorwa eywo ere ase etibi zo tiniko okorwa eywo ere ase etibi zote tutazisoma korubosia. 4 7 3 6 7 Chibesa chionsi oko 3 6 7 Chibesa chionsi okorwa nyoe koreng'ana buna kwarwa nyoe kwa neyokoiraneria mbuya mono omwana okorendire korwa aria you can even take mmetoa na kwaya zi Swahili tusimame. 54. Nataka ni Nataka nimjue na nataka nimjue na nizidi kumfahamu. Nijue zaidi ni ni upendo wake. Fungu tuna mafungu mlio kanisani jamani, number 26 the Bible reads, if there my servant, my servant will be also. If anyone serves me, word. That if we serve you, may we find a place where we can mkaribisha mtumishi Kirambo Penard aweze kuwa na sadaka zote. Wote. Asante. Uh, karibu ndugu. Uh, praise be to God Almighty. Emambia eye. To be where we are right now. Koba aiga ase tore rituko ria rero. And today is the final day. Rero nari rituko riomoerio. And we have to praise God for, for being with us. When the elders were saying, Ekero abarisia bare let goteba, us we come here by 6. tiga ngo toche chinsa ikomi. Bono aye gwasiririe ekero ng'aki erabe onye.